no yugochirwira mirongo hebere ne tano nomo moncho murigerinde no kwigena mbiyora ndonsia sole na kokwanire abayo kwarigane kanyora mangana maye kiunga chinse sibere chiabo nobutko eliterane serasya kunde asense milio nyeroyo nere fenesa nyabukina usabire tuskale. Kuchaka hikiunga chinsebere hegali henene yetrera nigo yasirio boroso na kuneria henyasi yekirisia ansensemo yakigati ime ye kaunti ya Kisii hemambia ya lero kurangana na kerori hegali yo yarenge korwa keroka kogendo muchobo songo nigo yasirio boroso na gutuoma chiposti chestima barabare ne para engana ya beire ubwoba ayega niga go chalitukelimu magega yabantu batanonomo kwenigwa hase kinyore kyo magega yoko wateranirwa somo basukanonde ansensemeyo mori kitodani irontiri arabotirwa senchira yobo ikirano nasensemo ya kigati yegotoka Nyeri bari chache kaunti ya Kisii nsemo nonyinabo asema tukabangwega yabere kwene kime basukane menge igati yabo ikwirira abantu abange gusirie magima ase kore kyabwangwiga na sigaliga aina ye trailer ya sirio boroso himambia yili tukulelero yagwelia chiposti mbarabare ne para na kunilia hinyasi yekilisia gya kigati ngano na nyinabo ya letiro boba korengana na kiroli chingaki balinga semisa nigeliogi liegweka kurwa senyasi yekalisie ke osoka baumera negaliga yagure hasone nyirabo ondeta yo otikerwa chingoma rero mambi kire mambi botambe umufato itoka menya tencherero goroga ingojaro tokorie misa kera lituke mambi morning mass bone kera akorire misa twamenya koigwe ekento kyabwa ngapa kochikosoka twanyone turereri yagure gari nainde nando je turera nero yaita abantu gaiga nande turere yo lituko yaita abantu nande bono kwikibere nchirera igorna litwana ti abantu batano omonsari ekanisa school yake gati omosubati yo yomana abamura abasacha batano bonsi yo batigete chintakana ani gakirero ngobeka tori chipambu chirochi kakore serikali yangi korwongwae gocha bacha bangainere bagenda basukiri chitamu cyabo korengana nabamenya baiga nigo bono baburire nsemiga kobekwa chibubi namasabo kwaligani gwa sensemeye ubunencheremo yogotema gokeania ebikole bingabone biga naya nigagocha litukeli moliuka magaga yumuyiga bokwenia abantu batano noyomo rwasi chinsemo chonchukana ina igakegati abasiretie magimabo hasensemeye magaga yegalinde buneye usiri boroso na kubagwera hase baigeme kibanda mbarabare ne para egati abo abana boda boda igotoko saba barayi baito batike konyo komnyoka wocenga kikero twanyorera bakonge twakura nabamnyoka bagore chisanduki tigabaiche boneiga batokonye kitore moyo batobekere chipambu gaiga naliera nyareka ne pare yeito mune twara baire gaiga yaitira abantu baita bange bakwererensa okoba yegente kesiniye chipambu naendo musuko yo beiro no yoga sita chigari chiagura ega botambe toma tingere kigatia iga utaka masaba mange ase kigatia tuwa chikanisa Jones P totwara masabo egare gose musanga momo chiaxel yinto chikei nkoribo terega taseni kiaga tembe kurega se kaunti ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel untiri Piamono homori kito Daniel untiri soroboti oro unenjere yamo yokagendra gosira chiamate asebinyoro nigobono yore neganga yokurigekero kyobwe musie asewodi yagesusu homoskeke basangana nigagendereire gosira chiamate asewodi yubunenjere yamo yokwanekibuna kwegenderelchire asa magimabo omoskesangana nigene kibuna nigabaire ka wesokya asokokonya chiamate icho asokorekana kugendera kumbigwa asebinyoro umungwano wiga ayakorokwa Mariera so mokorobino and he has been sick unamagura imoro chariga urarwarire for a period of 3 years nenga ki yarwarire according to him
otemere kuri obokonyi kubisikora kindaranya one today in the morning he approached me acha paka abone onte binatakete ariyo obokonyi bona abangire on Monday acha iwe mpaka Keroka aenda korerwe x-ray tore na kerwa tamaguraya tora ngosinanya are konyoro bokonyi bodu wens boltora mugire. I think aside na wangu motigere robo na what a problem now what the other family members but they are not capable according to his words. Igo taranya bokonyi bodu wens porwa simura yondo wens. I will take up the initiative yoko mokonyi that's when the man yage and gitari and that is the na asani ndio mondo okorera si raptora tokomurwa lazima ndore iwa twatete gocha lakini igatwe kana ngate konyarikana ikabanga twate bintu tokwenda okora na rero bono to gwate bintu tokorwa nkonda tore na nda sande igo nabona na inchira bona kunegete keranga reste I listened carefully nkayuga hotel ngabanyanga tari raisi omurai wika na ande tari raisi muganye sana lakini mokoro nako sana parali ya romugarore mbaye to na ande mabugiria makonda lakini mumanyanga na kimuko wakachikura chenu manyango ngangu kubaikiranye ne batadazi mwa ninje na ba mu ya side ko ngwara iki lakini nacho mu ya manyango ngangu goikero montani ano yoye oyo kwende skuru na ki alanyore grade ngare mwana 8 torastora mugwatesi nyasaya mugwatesi eyindonye ngina kare moyo amugwatesi asikira rigana mu basa koira na mega tiga kumusabere nyasaya burire mburu gwakahodi twaranga mbuya emechande ya gwetera ndware tamarangeti abere mutigarane na mayane yesime tirianyorre birangi ochukwero ngakere esimi nje ekero mweshimi watariangi na mo support akitia tusabira naso bwamo na bibya sati gabamo nayo twabaki ntobwa kaboko na umuroji ana umugirere ekiagira unayo musingi nayo goja watakonye gasi aintu ntoko gotiga mayara nabo togo kunyura ekera kwa korida maya na maya aho gagutunya na kumayega tokonyera umwana oyo ekiagira no muroji nani tu toko yeria marige ekiagira umechanda neme chinga kechecho homoskesagana nigagendererie taro yaye asaikirana seji kanisa gati ya wekerubesliye liochugo mesabisabi ria Nyabuto Central egati yechinde hunenchere yamo yokurugosira go chia sejure ukanekere kyo muskesagana nigaru kubolia go chia sabamenye begwodiyo kumugwatesi haseganga ya yokurigekero kyo musie aso kwene kibuna ngoretare hamonchereria yobora inabo yo kwikirania magendro halia kwa mete asegwodiyo gendo bacha okarera no muchango na itire chikanisa kumamina bogete na atadire baka na ikira oyo maite ngoro ya nenya segwe oyo maite chingoro chino ningo mwa kote nita tibagera si OBC Jessica yo mo Jessica saudio ko kumura no bonge na no banene kulinda banga baitumba itibamwe kaini ige ngakyo maendo abantu bayata makuri bakorera evumbi kama ko tebere joira wane vumbi na nje na anza kunyoba zinde tutora dikuwa kuwacha kuandeta next week jisimiti sana simiti sana mora benga gao yara ngoti kedi era na tinyora ki nyole vumbi simiti next week yo choba sana mtu saberani korigide kerokyo ba MCA Jesus word kere ike 2027 monyeba lakini nimbwate musimamo wangu niko takana kuwa na siasa ile kanisa niko takana kuwa na siasa hasa matanga
Wanta bangi ngumuri barenga karwa chira matanga ingutari ukwane rege ndukutagi. Omujumbe omukoro North Mugirango Joseph Kiangoi esokire na gukwanira oburayi bwebunge yo asatebire buna babiro bobe hasa magendro buna enjero babakibwe kibesa kyekipasali kyebunge yo babaire bo gwekiraniwa ukwana sekenyoro kiorwaki imeheye wodi yabokere bunge ya North Mugirango County Nyamira Oigo Kiangoi homochiri chinkwana kyayo muskicho shemoko ekyakwana bune myaka yayo burayi yerire nsemo yayatebire na oburayi buyateliye myaka kolere nekera iya magendro gwekiranirwa nabono Kiangoi yoyo no watire nabono nanga yara ikaransi injo monto mongaini nonde busibwa inu gamuroje na no monto ndabwati obongo ndarengereri osiko moira bunge na inchongire bunge otebe na banta batiga bakwane ngete ngo kwana chinsebere jingi mabakeke ngare kebuguna wakole chisa chiao ona ero tebire na ikondo ria North Mugirango ne ria jeteri gasarika na kinta iko kwanira bunge ikondo ndio ria sarikire no bwaba nali na kuru omujumbo orororo oruete iga okorukwarama omwana oito koruga abonyarorande ero korua siringi 22 asikiro omwana eke wango kia CDF kebwente goenda ase kipasari nkoruseri korua 35% emerongo 35% ase 100 mpaka emerongo 4 eki kibese kino abana kiri bwe emerongo 2 igora abana ange kiri bwe 3 nero legaria nere okorukuna advisor ya CDF committee ona gocha tote bina bese ngiri gotumeka buya tago turamera tari kende na abanyakoni baimuka bonsi pe abanyakoni bwate kikwera busaba bakaimuka bonsi bakagenda Kiangoi bakamatebinga papa tuachande kile nchuto bekero mochoko ngotebanga omweshimiwa Joseph Kiangoi Yombasa natakeira sikwe chusi ntwete omweshimiwa Nyamoko gakomoroka muna abwene kogenda ari museum achikorigererwa omuseum oyo itukoria 2027 etogoteba ntubune bichana korwa chache maate inga Joseph Kiangoi asikwe namba iberekera asikirwe Joseph Kiangoi oyo ekerori itukeria 2027 ekera gochigwapishwa emuseum erosi wenene Charles Nyamokare etwe achakorera museum oyo Omo seneta wi county ya Nyamira Homusiko Kongo mugene niga gekiri chinkwana cyo murayibenso muskebira muruto ekyo kirengeta barayibo kwamereria serikali anenwa Dr. Fred Matiang'i kukwana korwa kerumbe hime ya North Mugirango mugene niga mochiro murayibense haso gutekerane magendro asiki sector ao bana jemete kwa kimo kusumba ko kwa ni stiki ko ko ngayade no ndio zile asali mo kusumba ni soke ono ndoke inoko jinsa omosie mas yere kwa de arabe risiwe lelo ona ile kai ruta kwa na mamrapale wakati na kwa serikali wala wakamile la yumo na ya kitu na moge wakamile sio na usikizi tutaje kwa hiyo mama iliyotela ndio kwa sababu ya Nyamira yomba dawa kama mna ilito uwanja na yeye chiga kitu kwa usi oto imoka usieti ma togero ko ndena utara kwa kile nios nonya kiriya dawa kisi salamiane utara dawa salamiane ala ila yumo yani isi apata to tena ikoge uso usi no moto kia como usi no moto kuwani como usi no moto kuwekekia iko ndo na rede serikali
utuito moyo na topo ni kisa Ato urese ni do a. lakini utuito kwa ni ndio shikoni kwa sisi ose utuito kwa ni ndio shikoni kwa mongere mwele kwa msana ndio mwele kwa msana sawa nai mwele kwa na wale ndio mwele na mwele mwele yani na bantu kwa bila ndo kisi kwa ikera mwana kwa leo ngaya yomo sorbaturu manchumu rigereria tonyoro mutima koma keto koirana tugende ne kyongasi njira yoboikirano Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligo lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabwe kukurose chikampani au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwego n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabwego ne chitap babwate bintu bikukora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au kona bale bwigo ebintu bunabono wall to wall carpets babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seliko lirense niko bakutuka ase nyumbere manyakanta na Cansons Plaza asebara ya Kisi Kisumu imbe yomuchijuiga obusungu asamange naboko bakirisi bikutrasa chinamba cyabo 0703943972. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengenjo yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwigoroke gima abo bakora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari rini kemma obanyi kurwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo muchito bosongo